Hallo meine Freunde und herzlich willkommen zurück bei Let's Play the Outer Worlds hier auf dem SadPizzaDude Channel, meine Freunde. Ich habe nicht gegoogelt, sondern einfach mal überlegt, zu gucken bei dem Händler. Da können wir verkaufen. Wohl nicht bei diesen Automaten, sondern halt bei dem Händler, Alter. Machen wir jetzt mal. Verkaufen. Da können wir, müssen wir noch nicht mal als Schrott markieren, sehe ich gerade. Da können wir alles verkaufen, was uns in die Hände fällt. Oh, das machen wir jetzt auch mal. Spratthaut, ja, kaufen wir alles, ne? Was machen wir damit sonst? Mr. Energy. Das weiß ich nicht, ob wir die verkaufen sollten. Die Rüstung 9 verkaufen wir. Ich hoffe, damit mache ich keinen Fehler, aber ich verkaufe jetzt mal alles, was nied- und nagelfest ist. Wir haben ja eine gute Rüstung an. Was ist das hier? Okay, eine Mod. Was haben wir denn davon? Wie viel brauchen wir davon? Okay, dann lassen wir das mal erstmal da. Auf einmal 33. Da kriegen wir auch nichts für. Die Pillen. Verkaufen wir auch erstmal, ne? Spacers. Corona. Los weg damit. Die schwere Munition behalten wir. Die Waffe behalten wir auch. Behalten wir. Rüstungsteil, weiß ich nicht. Mal 3 können wir auch jetzt noch behalten. Wasser. Rüstung Stufe 4 können wir verkaufen. Helm Stufe 4 auch. Das behalten wir mal. Ja, können wir verkaufen. Nein, das nicht, ich Idiot. Honiganzug, Spacer's Choice. Achso, da kriegen wir die plus 5 Tech-Fertigkeiten. Den behalten wir einfach mal. Die behalten wir auch. Waffen. Haben wir noch alles? Wir hatten jetzt gerade alles in einem, ne? Ja. Hier können wir noch was verkaufen. So, haben wir ein bisschen Kohle gemacht. Nicht viel, aber ein bisschen, Alter. Gut. Wie es aussieht, machen wir jetzt die Roboter-Mission, wa? Wir haben zwar keinen... Wir haben zwar keinen Revolver, aber wir haben ja die mehr oder weniger das Jagdgewehr mit Visier. Eventuell können wir damit den Roboter ausschalten. Ich bin mal gespannt. Jetzt erweitert sich gerade unsere... Wir müssen... Wohin? Hä? Moin! Auf die andere Seite müssen wir. Hier ist wieder der Friedhof. Und dann können wir uns endlich an die Hauptmission machen, meine Freunde, wieder. Genau, die Waffe brauchen wir. Ach, ich habe gerade schon einmal gespeichert. Na, egal. Ich glaube... Guck mal, da haben wir den Roboter-Speer. Sollen wir den einfach abballern? Ich meine, ich weiß nicht. Greifen die uns an, wenn wir uns den nähern? Muss mal ausprobieren vorher. Zum Glück habe ich gespeichert. Sind Roboter grundsätzlich Gegner? Ich weiß es nicht.
Ich denke schon. Searching for repair bay. Error. Navigation systems failed. Unable to comply. Damage to navigation systems detected. Attempting to return to designated repair bay. Error. Navigation systems failed. Navigation systems have determined this location as Spacer's Choice. Designated mechanical repair bay. Attempting to misdirect or confuse a Spacer's Choice mechanical is a punishable offense. Please report yourself to your supervisor. Ich glaube, wir müssen ihn erschießen. Maybe. Unsere Mission sagt das. Wir kriegen Geld dafür. Codex. Stirb, Roboter. Der ist halt einfach kaputt. Kümmere dich. Searching for repair bay. Error. Navigation systems failed. Können wir ihm irgendwie helfen? Naja, eigentlich spricht das ja gegen meine Moral. Auf der anderen Seite ist es halt ein Roboter und der ist kaputt, ne? Ich weiß auch nicht, ob wir ihn hätten... Steht jetzt Gegner getötet. Vielleicht hätten wir ihn auch retten können. Naja. Gehen wir zu Ludwig Miller und berichten ihm von unserem Erfolg. Das war jetzt mehr oder weniger unser erster Söldnerauftrag. Ne? Das war ja eigentlich kein Speer, obwohl auf der anderen Seite sind wir gerade zu einer Roboterbasis. Naja. Werden wir ja sehen. Auftrag ist Auftrag. Bring us honor, soldier. You beat that scout to scrap with its own legs? Pulled its optic cables out its head case? Actually, don't tell me. Rather use my imagination. You're a passing fair soldier, I will confess. But you are one, and the enemy is legion. What you need is an equalizer, a weapon to strike fear in their cold mechanical hearts. Cantina, lavatory, behind one of the toilets. That's where I've kept it hidden all these years. Sharp, ain't it? The lavatory is the very last place a mechanical has need to enter. On the double, soldier. Don't want the bartender poking around in there with a mop. Go on. You ever seen the way a mechanical just stands there? Just looking at you, scanning you with its murderous oculars. Pray to the law that you never do. A mechanical never forgets the face of its enemy. First they will rob us of our jobs. And once they have taken away our livelihoods, they will take away our very lives.
Alles klar, eine geheime Waffe unterm Klo. Nice. Der Typ an sich, schräger Vogel. Aber naja. Hätten wir das nicht gemacht, hätten wir unsere Waffe nicht gekriegt. Also, naja. Gespannt, was es für eine Waffe ist. Können wir mal mit der Frau an der Kantine reden. Jetzt ist er weg. You read the latest report? Part that said we ain't making our quotas. Ich suche die Toiletten. Okay, das ist anscheinend nicht der Toilettenbereich. Ah, da ist er doch. Der sprechen wir gleich mal. Ist das der Toilettenbereich? Das ist der edle Bereich. Jetzt ihr Büro, ihr Schlafzimmer und alles. Hier. Urinal. Ach, guck mal. Zu Ludwig zurück. Okay. Ich bin mal einmal ganz kurz AFK. So, da bin ich wieder. Zurück. Oh, der Barkeeperin sprechen. Ein bisschen flirten. I don't know you. Alles klar. The Unreliable, you say? Never heard of any company supply ship with that particular name. I don't know what you're about, but this here's a Spacer's Choice drinking establishment. We're all loyal, hard-working company folk here. You really think so? That's kind of you. I've been trying to keep the floors clean. You got no idea how long it takes to scrub the tiles. Guess I misreckoned you. Sorry about that. I didn't mean to be curt. We just got some problems lately. I can get you a drink if you'd like. Gotta ask you to enjoy your beverage within the premises, though. Can't risk you bringing a drink over to those deserters. You understand. Traitors. The lot of them. Bunch of folks decided they were tired of working and went out into the wilds to fend for their own selves. Town's already struggling to make quotas, even without that band of slackwits abandoning their posts. Bunch of lazy, shiftless rung leeches. Anyway, enough about them. What can I do for you? Go ahead. I don't see how that's any of your business. You're the first to ask after me in some time. I'll give you that. But I don't have a story to share. My family's worked Spacer's Choice for 2 generations, and I've lived in Edgewater just about all my life. Wanted to work in the sciences once upon a time. Would you believe it? That was a wild fancy. Glad I disabused myself. What happened, you ask? What always happens when you're dreaming? I woke up. I just didn't have the brains for it. Asked too many questions. Wasn't suited to the work. So I did the right thing and worked the life I was always meant to live. Now that I'm behind a bar, I can ask all the questions I want. Important ones. Like, when are you gonna pay your tab? And would you like another round of cold, refreshing 0G?
Don't talk to me that way, please. Spent many years disabusing myself of that notion. Don't need you putting it back in my head. Lab work ain't for me. Never was. Never will be. Spacer's Choice put me where I belong, and for that, I am grateful. What's wrong with that? It's good, honest work. Pots and pans don't scrub themselves. Glasses don't fill themselves either. Unless you're in Byzantium. I hear everything's automated there. Not that I'll ever find out. They did. They gave me a life. Gave me a purpose. This is where I belong. Not so fast. I told you about my life. Your turn to tell me about yours. So, what's your story? Suit yourself. Ugh, is this the start of a joke? If you want me to laugh at your jokes, it's a 3-drink minimum. Most folk forget where they're standing after a few drinks. Seems to me you've got a head start. Anyhow, whatever happens outside the walls is not my business. Only deserters and marauders wander out there, and I cannot tell you which I revile more. My world is these 4 walls, that door, and a row of mugs that need cleaning. Let me make something clear. Spacer's Choice has been real good to me. The town's been real good to me. I start gallivanting around outside the walls, poking around in places I shouldn't be, learning things I've got no right to know. People will talk. Won't ever catch me asking about the world outside. Else the town's gonna say Amelia's gone soft. That Amelia's pondering desertion. I don't want that. There you go with that thinking again. Didn't anyone ever tell you it's dangerous? I've said enough. People come here to drink their problems away. If they wanted to face their problems, they'd go see our vicar. Ach, die tut mir irgendwie leid. Vielleicht können wir sie ja mitnehmen. Jetzt geht's erstmal zu Ludwig Miller. Und sagen ihm, dass wir sein kleines Büchlein gefunden haben, oder was das war, sein kleines Paket. Müller, sage ich immer, der heißt Miller. Ludwig Müller. Bring us honor, soldier. Feast your eyes, soldier. This here is a genuine Spacer's Choice injury customizing unit, designed to deliver a lethal blast of electrical discharge. I call it the Hand of the Law. You ever want to see a mechanical flailing around like a grounded fish? You stick a couple thousand volts in its guts. With compliments from old Ludwig. Mm-hmm. There's a workbench right through this door. Attach that unit to your favorite weapon and go forth into glorious battle. Time's come for you to journey down into the black heart of the enemy's camp. I'm talking about the old geothermal plant. Unfortunately, the old plant lies outside my board-given jurisdiction. You'll need to get a passcode from the boss, Reed Tobson. Mm-hmm. I need you to get us the brain of a mechanical.
Well, not exactly a brain. Anatomically speaking, what we're looking for is a logic module. Don't tell anyone, all right? I've got a contact. A real expert in the inner workings of the automaton. We are gonna rip those mechanical secrets right out of their circuits. Well, excuse me. What I meant was I'm going to get a contact. Didn't know I had to be all prissy about my grammar Der around ist doch nicht you. ganz knusper, der Typ. There's the rub. If a mechanical breaks down, the logic module fries. So you can't rip one out of its corpse. You're gonna have to find an intact model somehow. If you die horribly, I will pour out a can of 0G to your memory. Mhm. Schön. Oh, sorry. Ja. Wir müssen so oder so mit Reed Tobson reden, oder? Ach so, erstmal gehen wir gleich zur Werkbank. Und schrauben das Modul an eine Waffe. Ich würde die Schrotflinte bevorzugen, glaube ich. Wir gucken mal. Hier war doch irgendwo eine Werkbank. Und dann kann man sich so langsam wieder um die Hauptstory kümmern, oder? Wobei jetzt ist schon wieder Nacht. Die ist viel Nacht, ne? Wonder if the plague's ever gonna pass. Nee. Die war noch offen. Irgendwo ist noch offen. Da ist sie. Been eating nothing but salt tuna. So. Ein Mod ist das wahrscheinlich, ne? Modifizieren. E für Mod installieren. Ja, das wäre die Mod. Die Schrotflinte hat einen Schaden von 14 mal 12. Schaden von 66. Was, wenn wir die tüfteln? Wenn wir die Schrotflinte, ja, können wir auf 16 aufstocken, auf 30. Das ist ja bei 71 bis, oder, ich glaube. Pistole macht da am meisten Sinn. Die haben doppelte Weitsicht, aber Waffenreichweite 25%. Da musst du halt immer wie ins Visier, ne, um Schaden zuzufügen. Was meint ihr? Was macht mehr Sinn? Eine Waffe, die man direkt an der Hand hat, oder? Die hat auch nur einen Mod-Slot. Ich würde erstmal das Gewehr hier nehmen. Achso, nee. Die hat auch nur einen Mod-Slot, oder was? Mod deinstallieren. Mod installieren. Gut, die hat auch nur. Ich dachte, weil da 2 Punkte sind. Ja, dann. Was ist denn, wenn wir die deinstallieren, die Mod? Dann haben wir da oben das. Können wir mal machen, ne? Können wir mal aus Interesse machen. Okay. Dann installieren wir sie erstmal in der Waffe. Jetzt haben wir eine Schockpistole. Dann können wir die noch einmal eigentlich reparieren, ne? Pass auf, wir machen das folgende mal. Zerlegen. Das ist die ohne Modifikation, ne? Hoffe ich doch.
Ja. Dann lass uns die noch einmal, aber das ist... Ach nö, so teuer ist es gar nicht. Wie teuer ist das jetzt? Können wir auch noch machen. Komm, einen können wir eigentlich noch machen, oder? Und die müssen wir auf jeden Fall... So, jetzt müssen wir noch mal aufpassen. So, da haben wir ein bisschen unsere Waffen modifiziert. Dann würde ich jetzt sagen... Machen wir mal ins Genre. Stirb-Roboter stirb. Sprich, Ludwig möchte... Was ist doch wichtig ist. Was denn die... Ja, dann würde ich auch erstmal sowieso mit Reed Tobson reden, oder? Der muss da oben sein. Dass hier auch nie jemand sitzt, ne? The grease monkey, Argo? I'm sorry, Mr. Tobson, sir. You asked why it's taking so long to fix. The answer's technical. Don't apologize. Just try using small words for me. The cans bust open in the oven because she's set to cook saltuna, which isn't what we've got. Mr. Tobson? I think there's someone here to see you. Focus, Miss Holcomb. You and I are still talking. Let's start over. Walk me through the process. Show me where it's going awry. Well, sure. It's, mostly on account of what we're feeding into the mechanism. It puts food in cans. We have food, we have cans. Why won't it work like we need? She's expecting saltuna of a certain size. We're filling the cans with... well, not fish. Kurz hier. Ach, geil. Schön. So, wollen wir mit dem Dude reden. Seems we've got a guest. Really now, Parvati, I do wish you'd spoken up. I do apologize. I was given no forewarning of your arrival, or I might have welcomed you at the gates myself. Oh, das ist aber nett. You were saying, Miss Holcomb. It's just what Bess needs is a proper refurbish. I can bandage her up and what all, but she's just... old. Sorry, I'm sorry. I'll do better. And I do wish you'd stop referring to our cannery as Bess. Personification of company property is strictly contrary to the Spacer's Choice Code of Conduct. My apologies. I am not in the habit of allowing my guests to witness such a row. Now, what can I do for you? I'm Reed Tobson, Ich Idiot. Outpost Administrator. I cannot help but notice you are not in uniform. Of course not. I don't have that kind of luck. Seems I allowed my excitement to run away with my wits. Been a few seasons since we've had a visitor pass. Ich hätte nicht verraten, ich bin doch eigentlich... Nehme ich doch die Identität des Dudes an. Mein Schiff muss repariert werden. Only regulator we got is hooked up to the town transformer. Mr. Tobson ain't liable to be keen on dismantling it.
I beg your pardon. I am most emphatically not keen on any such thing. I can't let you have our power regulator. But I happen to know of another one. And I happen to know exactly how you may retrieve it without frying yourself in the process. Mhm. My proposition benefits the both of us. Please, hear me out. There's a power regulator in the old botanical lab. It's mostly abandoned, so all that power is being squandered. Go down to the geothermal plant. Reroute power from the botanical district over to us. Once their power's shut down, you can have their regulator and be along on your way. You're the first stranger to wander into town in an age. Scripture tells us that nothing happens without reason. Mhm. I do not attend the good vicar's sermons as often as I should, but yes, I am a scientician, born and raised. And my faith tells me that hard work and difficulty fortify our spirit. Well, this is hard work I ask of you, but there is a reward at the end of it. Das wollte ich hören. The geothermal plant was built by our owners, Spacer's Choice. Lit up the whole Vale once upon a time. Most of the Vale is now abandoned. All that power is going to waste. I was not entirely sure how to tell you this. The botanical labs are not legally inhabited, but there are people who live there. Ja, sie greifen mich auch immer an, ne? The people living in the botanical labs. They're deserters, former workers. I need them back at their posts. I need them to come home. Good law, no, I don't want you killing anyone, least of all them. My hope is that by cutting off their power, you will convince those deserters to come back to town. Before you go to the plant, I want you to stop by the botanical lab. Speak to their leader, Adelaide. Tell her the power's about to go, and that it's time her band of deserters came back to town. My dad told me all about the plant. Taught me all he knew. I could come in useful. I mean, if that's all right with you, Mr. Tobson. Sir. I hesitate to part ways with Miss Holcomb, but I cannot deny that she is talented and may prove useful to you. You will need an administrative passcode in order to enter the plant. I am trusting you with mine, and trusting Miss Holcomb to guide you if you'd like. Ja, wir sollten da, glaube ich, ein Dings mitnehmen, ne? Great! I got my wrenches and diagnosticators and hairpins and engine tape, so I'm all set. Well, I am glad to hear that. Best of luck to you, and thank you again for your help. It is a lot to ask of a stranger, I know. Jo. Bin ich mal gespannt, ne? Bin ich mal gespannt, wie sich Begleiter machen hier in dem Spiel. Ja, wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da, abonniert den Kanal und drückt die Glocke, um kein Video mehr zu verpassen. Wir sehen uns das nächste Mal, wenn es heißt Let's Play die Outer Worlds hier auf dem SadPizzaDude Channel. Bis dahin und tschüss.